Anda orang asing di sini. Barang, Nek. Begini doang loh. Duet sampai mampus. Hey! Lagi tapa dia. Lu udah jelek jangan konyol anjing. Gue jadi ngeri anjing. Saya entot kamu. Yuga waga teki wo kurau. Ayo. Ih, jagoan nggak takut basah dia. Ih, nggak takut tetanus apa dia ya? Save. I'm joking. Stop. Jangan dulu ya. Awas lo. Kagebenshin no jutsu. Ayo kesini anak anjing. Anjing kurang ajar sianya. Lo kok ngamuk? Lo kok marah? Lo kan anjing. Look at this dude. Mampus kau, mampus kau. Memang babi yang kau nih. Namanya siapa? Ngaca lu goblok gendut anjing. Paniklah, masa enggak? Pergi sekarang juga. Kalau lo nggak pergi, gue yang pergi. Pikachu? Rasanya anjing banget. Widih, cabe-cabean nih. Pak Hari jangan tinggalin aku, nanti aku ngambek nih. Oi, kiwasa, nande. Ya mati ditiup angin.